tahi peloba khado pwale atitino poya loki ataba Luka sadu tisita asapothe yisibatu temeba mimi thumi de poya loki tu sabado tuwedini atokutile tahago kelelo Romi sadu kiye sapolui tileye mitemeba do mine tetinya bale ywa abli aposona suta poya loki netabado namataro tapa ywa abli tu apoto do atako ata do atawita sunia basa do di netako do netato poya loki ataba atuni nepaputa tado lengoda ne duta tado ani athodo ywa atasinyo uplani lo Hebri sado khu asapolui tilu age di I pwale atako potho de blo do lekwa muko atahi do ketho pwani ba khuta sosi do lekwa ywa akalugi do ke ko takha aso akamoto phani mi lote kwiwe do mi apla thok do ywa aphokhwa le thusunya alule asuda we do ma mesa oleta upla tata do tabukha kadaki osuta poya loki atani tetheba lo Hebri sadu tisiki sapotisi nui age di I lakhi ki do du amoni batha ki tasuri do bata nyokwi oni titinya lo age di I khuta poya loki ata alo odo tameti meno basa do titini ba we ba talo plus sadu kiye sapoye mata dini do minelo tekwilele ni tino thoki poya loki neta do makita le namale thoni tiki mitimi ba dini do yuke hesuno o do nemi to poya loki neta ba do yuke sokwi nemi udele aloni lo talo plus do kiye sapotisi khu poya loki neta tiki mitimi ba do yuke hesuno o klikli do yuke duta do patapani le yithako analo talo plus do the sapothe mata dini do nedonita do nena huta dile ni tino thotiki do tonita do paya loki neta tiki nimit sotoba do yeke hesuno o dita huta bla ato do yeke hesuno onari phele ni netesinya ba mokisa ywa ksogi ke aglukatha sogi ke padognata pho dileta leta pwede sunitiki Amen